Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскоме валтӥсез бордысен. Удмуртиысь матысь аръёсы нюлэс ваньбур поттонлэсь, нюлэс продукция поттонъя кластер кылдытэмын луоз. Тырмыт-а луизы эмъяськонниосын ӧнерчиос «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программаослы луыса? Шӧдскымон юрттэт. Устоосыз муниципал кылдытэтъёс 70 сюрсысен 800 сюрс манетозь басьтӥзы. Нош Эшъяськон юртлэн сцена вылаз улӟизы Таня Савичевалэн блокада вакытэ нуэм дневникысьтыз чуръёс. Удмуртиын матысь аръёсы ини нюлэс ваньбурлэсь продукция поттонъя кластер кылдытэмын луоз. Таӵе ивортон лэсьтэмын вал элькун кивалтӥсьёсын Уваын. Али Удмуртиын нюлэсэз коран ужен 32 огазеяськонъёс выро. Котькудзылы со интыос аренда амалэн сётэмын. Асьсэос ик тэлез потто, интызэс утялто, выль нюлэс но мерто. Ува ёросын гинэ ньыль бадӟым огазеяськонъёс тыршо та удысын. Одӥгез соос пӧлысь «Увадрев». Татын бадӟымесь ужпумъёс пукто. Выль проектсы фанера поттонэн герӟаськемын, но шугъяськон нюлэсэн. Сегодняшний объём заготовки нам позволяет закрыть только 30% от требуемого объёма к переработке. Если мы возьмём в аренду дополнительный объём ещё 350 тысяч, то мы способны будем закрыть наши потребности на 50%. Татчы 5 миллиард манет тыр инвестициос кыскыны ӧдъяло. Со озьы ик юрттоз 300 пала выль ужан интыос усьтыны. Тэлен ик герӟаськемын секыт ужпум солы ёросысь мукет предприятиос азьын но. Ну, ми туж трос закупать карком со стороны, ми тани та проблема ОПТ-сын луэм бӧрсьы ужаськом, вообще ужам толалтэзэ Татариын ужам, значит, Кировской областьын ужам. Ну, туж кыдёкын, в общем, ужам. Ну, слава богу, калыкмы ужаз, ужась калыкмы, ужало, ужамзы потэ, зарплата сётком вовремя. Нюлэс кулэсме, палэнысь ваньбурез басьтон, сое интыян ужпум тросэз тэлен ужась огазеяськонъёс азьын али лэчыт сылэ. Ужпумез капчиятыны кулэ элькун кивалтӥсьёсын ӵектэм выль удыс. Первый шаг переработки, потом глубокая переработка, конечное изделие. Вот мы заинтересованы в таких инвесторах вот такой цепочки. У нас сейчас 10 подобных предложений. Все они так или иначе касаются, в общем-то, дополнительных объёмов леса. Вопрос очень непростой, вы знаете, поэтому этим связана такая затяжка в расчётах и в принятии решений. У нас в республике уникальная ситуация. Мы рубим лес, перерабатываем и ещё и делаем из него конечную продукцию, это мебель. Вот замкнуть всё это в единый такой большой кластер деревообрабатывающей промышленности с выходом на мебель, наверное, это задача 18-го года. Выль огет ужаны кутскиз ке, удысэ федерал коньдэтысь но уксё капчиенгес висъяськоз. Бадӟым саклык висъяно на выль нюлэсэз будэтонлы но. Уго уно аръёсын поттэм ваньбурез одӥг арен гинэ выльдыны уз луы. Роман Вагинов, Валентина Русаева, Илья Дерендяев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь 40 врачъёс но 12 фельдшеръёс туэ «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программая коньдон басьтозы. Ӵектос быдэсъяськемен гурт ёросъёсын ужась эмчиос 16 процентлы, нимаз учреждениосын 40 процентлы йылӥзы. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен Кияса ёросын эмъяськонние 15 ӧнерчиос кутэмын вал. Егит врачен тодматскиз Татьяна Трофимова. Виктория Шалаева Кияса ёрос эмъяськонниысь врачъёс радэ ар кутсконысен султӥз. Талэсь азьвыл со Ижкарын но ёрос поликлиникаын ужаса вуттӥз. Выль интыын уж борды рос-прос басьтӥськиз. Куд-ог шугъяськонъёс пумиськыло ке но, туннэ со ассэ интыяз шуыны быгатэ ни. Всё равно компьютерен ужаны кулэ. Мон ӧй малпа вал татын ваньмызлэн компьютерзы асьсэлэн шуыса. Ваньмызлэн, ну, куро компьютерен ужаны, первый секыт вал, всё равно. Печататьтыны приём. Али дышетӥд ни-а? Ну, печататьтыны то капчигес ни. Но всё равно секытъёс трос. Егит эмчиос шоры осконэн котьку ик уг учко. Но Виктория Шалаева участокысьтыз висисьёсын ӝог умоесь кусыпъёс тупатӥз, огкыл но шедьтӥз. Та ужын медсестраен одӥг кыткетын тыршоно луо. Врачъёсы мынам пиналэсь вал. Кошкизы миллион басьтыса. Кыкез, одӥгез кошкиз отделение. Лыктӥз опять выль врач. Ужаськом выль врачен, пинал. Ну, мар бон умоез пиналъёсын, то что компьютерен умой ужало, соос ӵаляк дышо. Кытӥяз монэ но дышето. Кияса ёрос эмъяськонниын ӧнерчиослы кулэяськон ужпумез сэртыны-пертчыны юрттэ «Земский доктор» программа. Егит эмъясьёс огназы гинэ уг, кузпалъёсынызы но удысэ лыкто. Пока программа «Земский врач» ужа, ми доры лыктэмын 15 врачъёс, кудъёсыз единовременные пособие басьтӥзы по миллиону рублей. Но соос ик ужало, вить ар отрабатывают. Куд огез кылё. Эмъяськонние ужаны интыяськыса, Виктория Шалаевалэн аслаз улон юртъерез но кылдӥз. Егит семьялэн та дырозь ӧй вал аслаз коркаез, соин кузпалъёс шумпотыса усьтонъёссэс басьтӥзы. Тани таӵе Киясов больница милемлы корка сётӥз. Ну, милемлы татын сразу кельшиз. Соин ик ми решили ужаны но кутскыны. Азьланяз малпаськом, кенер пуктом, бакчазэ утялтом. Кияса ёрос эмъяськонниын та дыре нимысьтыз удысъёсъя ӧнерчиослы кулэясько. Али лыктэмъёслы дась улон инты ӵектыны быгато. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Грах ёрос эмъяськонниын ӧлексы пиналъёслы дунтэк эмъюм сётон куронъёс тӥямын. Та учыр шараямын прокуратураен. Эмъяськонниын 2017-тӥ, 2018-тӥ аръёсы дун тырытэк эмъюм басьтыны рецептъёс сётъяллямтэ. Шараямын ньыль учыр. Ньыляз ик ӧлексы пиналъёслэн эрикрадъёссы тӥямын. Грахысь эмъяськоннилэн кивалтӥсез азе югдурез тупатон вылысь курон пуктэмын. Прокуратураын валэктӥзы, та учыръёсты соос син азязы возёзы. Лемтэй куртчиськемен сэрен 61 адями вазиськиз ни эмчиос доры, 20-ез соос пӧлысь нылпиос. Та дырлы 39 эскерон лэсьтэмын энцефалит висёнэз шараян вылысь. 31 эскерон боррелиозъя. Чакланъёс бӧрсьы энцефалит шараямын ӧвӧл, нош боррелиозэн одӥг учыр. Тодады вайтом, ӧнерчиос туэ лемтэйёсын югдур шугъяськытӥсь луыны быгатоз шуо. Соин эскериськон амалъёс сярысь вунэтоно ӧвӧл. Нош вань кылдӥсь юанъёсъя Роспотребнадзорлэн элькун управлениез вазиськыны луоно. Татын 1-тӥ но 15-тӥ куартолэзе ӟырдыт телефон линия ужалоз. Удмуртиысь устозэ муниципал кылдытэтэз быръёнъя конкурсын 16 ӵектосъёслы коньдонлы сертификатъёс висъямын. Вормисьёслэсь нимъёссэс шараязы Уваын. Муниципал кылдытэтъёслэн ӧтчамазы усто поселениос Удмуртилэн коньдэтысьтыз 70 сюрсысен 800 сюрс манетозь басьтозы. Уксёен кылдытэтъёсын улон-вылонын ӟечлыксэс будэтонъя ӵектосъёссэс улонэ пыӵатозы. Глазов Удмуртиысь тужгес усто карлэсь нимзэ басьтӥз. 18 сюрслэсь трос улӥсьёсын ёросъёс пӧлын висъяськиз Ува ёрос. Озьы ик пусйизы Кизнер, Сьӧлта, Люк, Кияса, Вуж Бӧдья муниципал гурт поселениосты. Соос пӧлын Иваново-Самарск. Отын туэ «Шудон корка» проектэз улонэ пыӵатозы. Проектэз малпамы ми асьме гуртын калыкен. Та проект, ну, милям вань хоккейный площадкамы гуртамы, и вот со хоккейный площадка вӧзы кулэ пиналъёслы шудон инты, отын пиналъёслы шудон инты луоз, спортэн заниматься инты луоз. Уксё 170 сюрс. Тырмоз кадь-а? Со тырмоз. Муниципал кылдытэтъёс куспын ӵошатскон ассэ умоез возьматӥз бере, вуоно аре элькун кивалтӥсьёс сое паськытгес но узыргес карыны ӧдъяло. Ижкарысь юртъёсы шуныт сётэмысь дугдозы 10-тӥ куартолэзь бере. Таӵе чакланъёссэс шараязы «Удмурт коммунальной огет» огазеяськонын. Шуныт сётон дыр кузьгес луиз ке, воштоно луоз гумыосты выльдон ужъёсъя радлыкез но, валэктӥзы УКС-ын. Нош уж трос. Лэсьтыны кулэ 26 иськем гумыосты, выльдыны шуныт сётӥсь 11 пунктъёсты, ЦТП-осты но кыкетӥ ТЭЦ-эз. Тодады вайтом на, куронъёсъя шуныт сётонэз уратыны луэ урамын вить нунал ӵоже 8 градус шуныт возиське ке. Мукет иворъёсмы. Туннэ Россия парламентаризмлэн нуналыз. Кунамы нырысетӥ парламент быръем дырысен даурлэсь трос дыр ортчиз ни. Нош та нуналэз куатетӥ арзэ гинэ пусйиськом. Кат кылдытӥсьёслэн но интыысь депутатъёслэн ужаменызы быдэс кунмылэн но котькуд адямилэн улонэз герӟаськемын. Элькунысь Кун Кенешын парламентаризмъя урок ортчиз. Сое Кун Кенешысь но Кун Думаысь депутатъёс ортчытӥзы. Возьматыны, что сыӵе именно ужась орган вань, кытчы пыро разный калык, кудӥз по-разному малпаське. И кыӵе ке но разный, и кыӵе ке но одӥг решение кутэ собере. Спорить каро. Вот али асьме Госсоветын тоже ньыль парламентский партия. Каждыйзлэн со и аслаз избирателез, каждыйз аслэсьтыз юанъёссэс чектэ, аслэсьтыз предложениоссэ, и ми ке ӵошен люкаськиськом, вераськиськом, всё равно кутӥськом одӥг кат. Парламентаризмъя урок элькунысь егитъёслэн парламентсылэн ёзчиосыз понна радъямын. Озьы ик вузъёсысь студентъёс тодон-валанзэс будэто. Чапак та егитъёс пӧлысь кат кылдытъясьёс пӧрмозы. «Нылпиос нылпиослы» проект улсын Ижкарын калыкъёслэн эшъяськон юртазы дасямын блокада улэ шедем Ленинградлы сӥзем «А мы просто хотели жить» возьматон. Покчи артистъёс ас ёзчиоссылы верало Быдӟым Атыкай ожлэн унолэсь но уно кышкыт историосыз пӧлысь одӥгез сярысь. Пуштросаз Таня Савичевалэн блокада вакытэ нуэм дневникысьтыз чуръёс. Пыр-почгес Светлана Добрякова. А летом 1941 года мы всей семьёй собирались поехать на дачу. Но сад-бакчаязы Ленинградысь Савичевъёс мыныса ӧз вуттэ, кутскиз Быдӟым Атыкай ож. Возьматонын зэмос семьялэн блокадаын улэм-вылэмез. Пичи нылаш нуэ дневник, отчы пусъе, кызьы огез бӧрсьы огез сютэм яке висьыса быро матысь адямиосыз. Умерла 25 января в 3 часа дня 1942 года. Сцена вылын вожатойёслэн «Оранжевое настроение» отрядысьтызы но Халом еврей воскресной школаысь пиналъёс. Возьматонлэн режиссёрезлэн Дмитрий Корепановлэн верамезъя, покчи артистъёслы та спектаклез пуктыны кема но трос дасяно луиз. Ватонэз ӧвӧл, туннэ егитъёс ӧжыт тодо ини Быдӟым Атыкай ожлэсь макем кышкыт луэмзэ. Дэмен туспуктэмъёсты хроникаез учкизы, блокадаын улэмъёслэсь дневникъёссэс, книгаосты лыдӟизы. Юрттӥз учыр но. Книгаосты бугыръякузы, малпамтэ шорысь одӥгысьтыз 41-тӥ арын гожтэм записка усиз. И гожтэмын вал, что таӵе дыръя, куке вань калык книгаосты вуза, мон сое ваньзэ басьтӥсько, мон уг быгатӥськы улыны книгаостэк, кызьы дворник уг быгаты ужаны метёлкатэк, ваньзэ сое октыны, калтыны кулэ шуыса. И датироватьтэмын вал тӥни та записка 22-тӥ июле 41-тӥ арын гожтэмын вал тӥни та записка. Таӵе учыр как раз милям вал репетиция дыръя. И со записка шедьтэмзы бӧрсьы мукет сямен копак лыдӟиськыны и вань тӥни со постановкаез возьматыны кутскизы нылпиос. 50 минут ӵоже шып вал учкисьёс пӧлын. Вырӟылыны ик ӧз дӥсьтэ кадь Ижкарысь куд-ог школаосысь лыктэм пиналъёс. Адӟи нылпиослэсь реакцизэс, учкыса пуки. Но ваньзы заинтересованно учкизы, но синкылизы но, куд-огезлэн потӥз. Конечно, та нылпиослы кулэ. Может, история урок, ну, дышетӥсьёс ми трос вераса ум вуттӥське, а татын соос асьсэос действие пырисько. Учкисьёс пӧлын блокадаез ас синмынызы адӟемъёс. Сокем зэмос, секыт возьматон луоз шуыса тодысал ке, ӧй лыктысал, шуэ Маргарита Коробейникова. Солы аслыз соку 8 арес вал. Таня Савичевалы мында ик. Рассказала мою судьбу, только я оказалась, я выжила, а она нет. Меня вывезли по Ладожскому озеру, когда у меня все умерли. Я осталась одна. Меня вывезли по Ладожскому озеру и в детдоме, Ярославская область, вот там я была. Спектаклез калыкъёслэн эшъяськон юртазы куартолэзе кӧня ке пол возьматозы на, нош гужем нылпи лагерьёсын. Боже милосердный, Господь милосердный, помоги и прости нас грешных. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. Удмурт билингва центр пиналъёс пӧлын мастер-классъёсын видеороликъёсты интернет-конкурс ялӥз. Вожвылъяськонэ пӧртэм аресъем пиналъёс пыриськыны быгато. Ужъёсты кутон берпуметӥ нунал 29-тӥ оштолэзь. Видео возьматонын нылпи огназ яке кинэн ке ӵош кыӵе ке киуж яке мукет маке но лэсьтон, со сярысь дэмланъёс сётыны кулэ. Вожвылъяськонэ пыриськыны быгатэ удмурт кылын вераськись котькуд пинал. Аресъя лэчыт куронъёс пуктэмын ӧвӧл. Ужъёсты ыстон адресэз шедьтыны луэ билингва центрлэн вотэс бамысьтыз. Вуэм видеороликъёсты Билингва ТВ YouTube каналэ интыялозы. Тужгес но устоосыз видеоблогеръёс кузьымъёсын но сертификатъёсын пусъемын луозы. Ватсалом на, конкурсэз радъясьёс верамъя, туннэ нуналлы Ижкарын улӥсьёслэсь гинэ видеороликъёс вуэмын на. Возьмало ёросъёсысь но пиналъёслэсь ужъёссэс. Нош матысь дыре ини асьмеды трос шутэтскон нуналъёс возьмало. Тодады вайытӥськом, май толэзьлэн нырысетӥ арняяз гинэ кык ужан нунал луоз. Нош со понна таяз арняе тросгес ужаськом. Кӧснуналэ ужаськом, со интые вордӥськонэ 30-тӥ оштолэзе шутэтскон нунал ялэмын. Озьы май праздникъёсы ньыль ял карон нуналъёс сётэмын. 29-тӥысен 2-тӥ куартолэзёзь, нош 9-тӥ куартолэзе, Вормон нуналэ, одӥг нунал гинэ. Со арня шорлы тупа. Та дырлы ваньмыз. Выльёсыныз иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.